Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 27 tarík Julai 2020, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Malaysiar bahár doijjat háñzi giyé goi Ruáingga 24 zon. Malaysiar hókumotoré tonkid goijjé dé Bangladecitta ekzon foijjé dórat. Dengu biyaramor zoriya 27 zon moijjé Bormat. Mogor foróinna fuain ókkol Aikkafor begor kemot giyé tadarot goríbolla. Toitta modot gorédde Bangladecór hókumotoré cúkuriya ada goijjé Bangladecót asé dé Ruáingga begor ókkolé. Hóboror tofsil. Thailand loi hañsé Malaysiar aram goré dé diya uggwát Ruáingga 24 zon fanit dufibar sinta asé buli Malaysiar adikarik ókkolé hoiyé. Diya íbat háñsuri zaibar irada loi buçottí zam mari baade háñzi giyé goi Ruáingga ínoré Malaysiar adikarik ókkolé geilla háillattí tuwai basai loibar amol ókkol gorér. Cónibarottí soror uzu háñsuri zadde 25 zonor bútottí 27 bosóijja Nur Hasan hoóde ekzon soror mazé foóñiccé goi buli Malaysiar sor sóin lockor ókkolé hoiyé. Zibá sorot foóñiccé dé woktót pulise dóri tehkik goijjé buli adikarik ókkolé hoiyé. Bangladecótti Ruáingga ókkoloré takid gorí gosí loibó buli Bormar e dakottí hoileyó Ruáingga hoi aijjó kobul nógoré ar Ruáingga ókkolor torfótti diyé dé corot ókkoló aijjó mani nólo. Malaysiar mazé giyé dé ham goróiya ókkolor uore Malaysiar hókumotor solluk gorár babote dhoóñr midiya uggwát tonkid gorí hotá hoiyé dé Bangladecór ham goróiya ekzonoré dóri féille buli Malaysiar hókumote elan goijjé dé yían Reuteror hóborot zahir goijjé. Covid-19 aba biyaramor woktót Malaysiaye sábut sára baár decór ham goróiya ókkolor uore Malaysiar hókumote hál gorár surotor babote dhoóñr midiya uggwáre Julai 3 taríkot hás hóbor hísafe niyalai diyé. Hóbor yían fakka noó dé endilla buzá gollot ófan óiye ar niyom mozin noó buli Malaysiar zimma asé dé bicí maincé juab diyé. Malaysiar hókumote Covidor woktót baár decór ham goróiya ókkoloré dóri bon gorí forók solluk goijjé buli hóborot hoiyé dé Bangladecór manúic Muhammod Royan Kobiroré dóribolla woren nelai geillé cukkurbare dóri féille dé, zibáre decótti nelai di zindigibór wafes góli nofaré fán hala namot cámil goríbou buli Malaysiar immigrationor Chief Director Khairul Zaimi Daute elan ekkánot hoiyé. Malaysiar mazé Covid-19 vairas faráre kabu goríbolla pabondi ókkol lagaiyé dé yar gura fuain ókkol edde Ruáingga ókkol cámil sábut sára baár decór ham goróiya cót cót dóri féille buli yó hoiyé. Bormat dengu biyaramor zoriya moijjé dé korona loi moijjé dé yáttu bára sair guna bicí óiye. Fura Bormat dengu óiye dé 3400or uore óiye buli sehétor idarattí zahir goijjé. Ei hísafe mucá hoóñri dengu biyaram óiye dé manúic Covid-19 óiye dé yáttu bára 10 guna bicí óiye. Bormat Covid-19 faraiyé dé 300or uore asé, inti só zon moijjé. Dengu biyaram óiye dé 3400or uore óiye, inti 27 zon loti moijjé dé. Etolla húcare tákibolla sehétor idarattí hóbordari goijjé. Dengu biyaram óde baricár mazé aró bicí bori zagói dé etolla ei moósomot dengure aró bicí húcar gorá foribó. Aiyédde September edde Oktobarot homi ói aái zaibou buli Yanking daktorhánar bor daktor Doktor Mimi Khainge hoiyé. Arakani Ruáingga ókkoloré insáni hámdordi loi ador doiyaré age rakí Arakan Foróinna Fuaindor Yuniyenor torfótti Aikkafor Debainfara Ruáingga begor kemot zai tadarot goijjé goi, ítara Sakkifarar begor kemotó giyé. Ruáingga kem ókkolot zai insániyotor nate taalim sehétor babote tadarot goijjé buli Arakan Foróinna Fuaindor Yuniyenor rehbari komitir hóbora hóborittí zahir goijjé. Bangladecór begor kemp ókkolot toitta sahara loiyé goi dé Ruáingga ókkole toitta modot gorédde Bangladecór hókumotoré cúkuriya ada goijjé ar 2017 Ogostor 25 tarík cukkurbare raitor 1 baze jenosaidor anjam diyé dé inor cíkar óiye dé yían ar kurbanor woktót jenosaid goijjé dé tolla fottí bosór kurbanot kurbanor dilla no lage, Ogostor 25 tarikor jenosaidor dinor dilla lage buli hoiye. Zinor babote Bangladecottí hóbor zanaiye pece hédmot. Warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecor hókumotoré beci cúkuriya, Rohingya mozulum ókkolore toitta modot gorí de Allah buli óre. Ze Rohingya mozulum ókkol 25 Ogosth 2017 more Bangladecot aiyóre toitta sára loiye. Ítara hoóballa saádde Bormar militari ókkole añára Borma Arkan state-or modde 17wán township asé. 17wán township-or modde añára Rohingya beci táki de Mondu, Rasidong, Busidong tinnán township-or modde 25 tarik Ogosth 2017 cúkkurbar din raitor 1 baze Bormar militari ókkole añárare koum hótom karuwa cúru goijjé, gór fura diya cúru goijjé, añárar golat dou diya cúru goijjé, ziyánor zoriya añárattu Bangladecor hále hále añárare bola zuri lora de félaiyé, ze hále hále añárar beci bák koum ókkol mori giyé goi de asé. De hónor more yó kurban foóñse goi de 2020 modde Ogosth macor 1 tarikka. Añárattu de Ogosth macor 1 tarikka kurban ibáre de añárattu lage de añárare kotolo am goijjé de amor moto kurban híba yían Allah buli añárattu kurban ibá kurbanor moto no lage. Añárare kotolo am goijjé de Bormar militariye hé kurban híbar moto lage. Añárattu Allah buli beci beci añárattu ferecani ókkol ekalla añára insaf hodiyan no fai, ziyánor zoriya añára insafor aca así. Zodi añára se insaf gán gorí diya óile añára dile cúkun óire wottonot zai faille te badane kurban moto lage. Ehón kurban aiyé de kurbanor dinor mazé de asé añárattu kúci no lage. Kiyólla kúci no lage de? Añárare decóttun ela diyé de zedin niki añára kurban goríyum, gorur gola suri diyum, edin añárare decóttun ela diyé. Bangladecót aiyóre añára de asé añctú óitta góror mazé 10-12 zonor dóre manúic telfalor sánir mazé. Añára nize nuarir, añárattu kurban aiyé de eçé ki kúci laibo bazi. Toi añárar zodi se honókkan somoisyar somadan goríyore, añárar decór mazé zodi se añára zai óitam, añárattu beci kúci laito. Yián óilde añára Kurbanor thaimor mazé Bormar gobornmente añárar maa boinoré mani zulum goijjé, añárar maa baforé kotol goijjé, gór bari sára goijjé, Bormar gobornmente kurbani nila kurban mousom loiyóre. Tóile yián olla buli añárattu eto bor mani añára e decór mazé así de hísabe yó, tarforó añárattu arzu uán nai. Honnán kurban aiccé yián olla buli añárattu beci arzu lager, kúci lager yián no. Tarforó roson hísabe mone goró Allar hókum óiye de yián olla buli añárattu eto goríyore za foré de. Añára ziín Arkani Rohingya así, Musolman, híinor ekkán aziya boro din aiyér, yiánor mazé añárattu beca beci handa randa ói giyé goi, kiyá? Mayanmar sorkare añárare goto giyói de októr mazé endilla kurbanor mousumor októt añárar golar mazé, Musolman ókkolor golar mazé suri di diyóre, golar mazé dou di diyóre zobo gorái diyé, maiyafuaindóre rep goijjé, gura gura fuaindóre oinot furat diyé de, héndilla okto íba, din íba aiyér sármottún. Toi híanor mazé din íba loiyóre, kurbanor mousum loiyóre añárattu beca beci dilor mazé precan, beca beci dilor mazé dukkó, beca beci dilot handa randa. Ehón añára duniyair mazé ehón e handa yián kibáfe buzáiyum, kibáfe sinta yián sáriyum, kibáfe fuzzí aindóre añára mani aguwai loi zaiyum, e sintar mazé añárar zibonnán zaiboi fán lager.